Kardom, nelimen Klengsarpo Tisso, piningve ingdeng 158 along Sixth Schedule talk show nangchetongdun, Women Wing mate Central Committee pen nangchetongdun, Sangpi Purnima Enghipi APHLC Howraghat pen nangchetongdun, alangli henlo. Kardom. Lapen nelitum along nangchetongdunthu alangli mate akehaipi Ritu Kramsapi, Women Wing Central Committee pen, alangli Women Wing pen secretary lo, alangliphan sitame ilitum chepachini aphansi apor pilo. Kardom. Laso pen nelitum along nangchetongdunthu akehaipi Mongoldoy Terangpi, Central Committee Women Wing pen secretary lo, alangliphan sitame executive member, apor pilo. Kardom. Lasi piningve Sixth Schedule talk show ilitum chihu chiput mate kachethan ponji ajai mek labang ke lahenlo. Ilitum along aphrangsi neli alanglitum aphan karju ponji pu alamthe ke lahenlo. So-arlo atum ajakong mate toklang ahin kopi apotsi kapaphidun lapen ko-ansi ilitum so-arlo atum tame paphrang nangji. Lasi laso aphuthak nanglitum ahin pen Karbi Anglong mate so-arlo atum aphan isi Karbi Anglong arat aphan paklar pontha. Lapulo, ilitum non khei kachingthur nangji apor. Ilitum anuttin abangphutin sitame ilitum methang chechini pen ilitum khei aphan kachinghon pen ilitum so-arlo ajakong ilitum chechini nangji. Ilitum equality, lapen rights, lapen justice, women empowerment, education, lahai kadokave aphuthak sitame ilitum Karbipi lapen okorjang atum aphan sitame inut apai abang jongsi amethang ajakong chechini pen asopi aphan sitame, asopo aphan sitame, hem isi aphan sitame, ahem asor aphan sitame, rat aphan sitame, khei aphan sitame, ilitum akethek pen ilitum utilize thek nangji. Lapen ilitum akethek pen ilitum anut kaprek aphan ilitum lapu cheja pon seroi nangji. Emethang akethek pen ilitum dorap joilup longte lake ilitum akacharli pen ilitum ale avedetpo pusi neli mathadam, lasi ilining aklong pen ilitum akethek ilitum cheja pon seroi nangji. Tapi ilitum khei aphan ilitum arjap pon nangji pusi neli mathadam. Kalang. Lasi edon ahem along inut akleng abang jongsi kethektang dolo pulo tangte aphi atum aphan kechethan pon lapuson do nangji. Do nangji. Laso avi pulo tangte mane ilitum ko-an ma kethek nangji, kepaphrang nangji abangke paphrang predetji. Kalang. La-an. Lapen ilitum along lalo, so-arlo atum ilitum jasemet pet abangke penang atum ke lapuson hede ho. Ilitum rong arlo lapen mane Diphu along mata me lason toklang lapen ajakong ilitum penang an ke utilize thekthi lapuson atu. Isi abangke sopinso atum aphan le nang he, sitame voiphit tame so-arlo atum ilitum kapaphrang dun ansose paphrang nangji. Kalang mati di. Penang atum abangke ahem keduk pen pupo. Toklang ahin tame. Pini po anke kacharli komre pen penang dokok. Lapuson penang nelitum along akanahok do. Kalang. Lasi nanglitum ahin pen kopisi pu jingtung la. Ilitum arloso atum. Ilitum kethek, ilitum kabor-i abangke, ilitum isi asar lamthe do, duk paphrang si recho cholong pu alamthe ta ahok. Hard work brings success pe. Duk lasi panikri men recho cholong pe. Kalang. Ilitum kecho ason le ilitum keduk det ahem pen le ilitum emahang thek sitame. Ilitum kacharli jongsi ilitum kabor-i. Lapen itum ining aklong pen bihek arta pen jongsi ilitum kaporhe ilitum chepaduklo pulo tangte labangso duk paphrang si recho cholong pu abangke arnisi arni ke labangke ilitum emahang ta ilitum klar ponpo lapen khei aphan sitame ilitum isi a contribution ilitum chipi pon thekpo. Kalang. Pusi neli mathadam. Lasi nangli ahin pen sitame kopisi ma kepuji labang nang. Karbi Anglong arat aphan. Kalanglo, lasi ilitum mate api apo sitame osomar aphan pini arni pajonmolo pulote bihek pen ha kethe an kelana kalahon abangke ilitum api apo henlo. Kalang, kalang. Lasi kacharli anat pusitame ilitum ani kangsam punon adap punon ilitum anongvang laso aphan jongsi ilitum theknon thekthenon. Kalang. Anongvang la ajo adap jongsi ilitum kacharli anat pusitame ilitum lapu, ketok anat pusitame, charli anat pusitame ilitum pu. Api apo kam klemvoi pusitame osomar aphan pu porhi non pura ilitum anongvang theknon thekthe non. Lapu pacharli ponbom than ponbom pulote lasoso idea pusi vangbomji, lasi thekdunji. Kalang. Angsong an dundunji. Lalo. Lasi min abangke ilitum api apo henlo. Apai abang henlo min abangke. Kalang. Osomar aphan ke. Kelangdunvek nangji abangke. Pamesen paheno dagi tame ilitum laso arlo atum henlo. Lalo. Osomar aphan ke. Laso angbong ako neli, nanglilong ako, nangche-share dun ringtu. Athema ilitum hem ahum kapameji aphan pulotangte, arlosomar atum kepamesenji aphan, arloso atum aphan arnam jakong pilo. Kalang. Lasi, hem asor aphan kacherapdunji aphansi arnam arlosomar aphan, ahem asor aphan achor pilo. Kalang. Lasi isomar ilitum kachelana pon thekji aphan pulote, arlosomar atum, ahem kopisi hem arlo kenangji ma, labangso kenangji ason an sitame ilitum, hem isi kachingvai pen ilitum arnivang sitame ilitum lason cheja cheja pulote isomar aphan sitame, tebok terai aphan sitame example isi akeme angthek ilitum peklang pon thekji. Ilitum ahem osomar atum jongsi apor pen ilitum dei, apor pen arnam kardom, apor pen ilitum lo kapachelang toi, apor pen kecho kejun, apor pen kardom kardi, apor pen lo kachelang, apor pen kejui. Lason apor, discipline is the source of a better growth pu alam ta English asar lamthe kipu do. Lasi ilitum ke, adi apor pen ilitum kadokave sitame ilitum utilize thek lapen ilitum klem pon thek pulote apai atum penang an ke ahem asor along kacherapdun pen, ahem asor ta aning kangsam doji, khei ta aning kangsam doji, lapen rat det atum sitame aning kangsam doji, asomar atum sitame apei apo alam charjupo, lapen khei me pon senpo pusi neli matha dam. Lalo la choro parpilo laso alamthe abang nanglitum, kejai pon dak thek apot, lapen neli nanglitum aphan isi ako la nangkarjuthu pu alamthe abang ke lalo. Non ilitum along Karbi Anglong angkang, ilitum ke Sixth Schedule alongri arlo mati dei. Ilitum so-arlo atum beha bepar isi do hela kapaprangdun pen la ta isi, khei kachingthur mate bang bang akhei along pen isi kacheparji nangthek, isi thek ponlong. Lasi so-arlo atum beha bepar keklem lapuson bang akhei ke langdamlo pulo tangte, mane isi akimi lo, town along mane isi a-building angsong lapuson bang akhei. Bonta me Karbi atum abang isi ningduk meme, mane ili han chejor chot, chejor chot angchot tame, o, bang a-room si dodun nang, mane isi, longle athak lapuson. Lasi lahai beha bepar pachingthurji lapen ilitum aphan non kaike tame methang alongri along mate ilitum abang ke kaike tame i-ok serem tem ason beha bepar le kachejor tame. Lasi nanglitum ahin pen pini, Karbi Anglong arat aphan pu, than pon ingtung mane, nangli ahin pen than pon tha. Karbi arlosomar atum sitame, han punon ajat ason sitame, ilitum non apor abang ke, katherak abang ke ilitum avedet nangji. Ilitum jongsi ipok aphan ilitum chepangkrang nangji pulote ili pensi ilitum japon nangji. Kephir kethak pen chenglok, dei, kacharli pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, business ahin, dei, choki chokam, dei, ason pen chenglok, ilitum chejapon seroilo tangte, ilitum hedi, labangso aphrang pon thekji. La business ahin, example, isi charli dam me, dak Dongkamukam ahavar along. Inut asarpimar dedelo, halapu penang an asarpimar atum asomar ta anung cheba ponji, lapen anpar sitame latum thela ta ingdoi ponji, kove pen chenglok, bikron pen chenglok, ajat ahan sitame thela along ta latum arthang pon hup, arthang pon huppo, latum ha hithi borwa along sitame latum jor ponpo. Lapen tovar suding sitame jor ponbompo. Lason ta alanglitum isi asai, rat aphan kapaklang ponlo. Amethang pensi cheng nangji. Lapen inut edon ahem oso Kolonga along neli theklonglo. Ladak ke, arlosomar abang ta hoton beleng ingkruk bupo. Asomar ta chelanapo. Lake Kolonga along ahavar alamlo. Karbi Anglong along kaprek along sitame lason kacheja do-olo. Do-olo. Bonsitame neli ketheklongvek ta, lapusonsi labangso oso hedi jirpi atum, ladak, apai abang ta hoton ingkrung beleng bupo. Adap ko-an apor de cho-et jat-et lote asomar abang ta, school dunde aphrang hoton ingkrung beleng bupo. Laso oso class 4 vetlang. Laso so. Anke asarbura abang ta lason thakthak lo. Anke mo latum school pen nangle-etlo tangte ako lasonsi kam lahai asai klemthupo. Amatsi labangso so di Taralangso along festival along alangli la alangli kibu hoton beleng kibu apai apo hem isi kibu lahai ahormu an sitame Taralangso along alanglitum nangjordunlo. Amatsi alanglitum nong-e ta longlo, lasonsi neli arjulonglo, lasi lason le along tin sitame isi a-platform hedi, arlosomar atum aphan sitame. Non example, Diphu ahithi along pu non, ba along kaprek along pu sitame, arlosomar atum aphan sitame, adim akeme pi nangji. Ma kopulo nangli mathadam ke? Kalanglo. Oh, nangli lasi, ke pen laso alam aphuthak, bang akhei abang ke building angsong lapen ili Karbi akhei atum aphan abang ke arung si pachojor ajat noi ham noi ajat noi di. Lasi lahelo ilitum non Sixth Schedule ke kechunvek nangpo pu alam ke la-iklo mati. Athema nahok along sitame non ilitum aphan ke aphi ong chekong rom onglo kedo kethak ta. Lasi la Sixth Schedule jongsi chundetlo pulo tangte ilitum kadokave along sitame idim iklong, mane theta nangpo. Kechojor cholang sitame ilitum hala bang akhei aphan te ili abangsi peprang nangpo. Lasi la Sixth Schedule abang ke ma prapjin pen mane chun serak nangpo. Ano pulo tangte nangli kamatha abang ilitum he, biha bipar ta me imethang chepahem longpo. Ate imethang pu tangte la mati autonomous pu ke imethang pu aphan mati. Lasi biha bipar ke anta ilitum si cherai longlappo. Lapen ilitum ajat ahin tame. Lasi laso aphuthak nangli pen kopine pudun ingtung mati. Neli puji abang ke kalang-iklo labang ke. Lasi pini arni pi apot ilitum chojor cholang ta ilitum mena adim klong kavedet abang ke kalang-iklo lasi. Mena jongjong si charjap long nangji apotlo. Ba chojor cholang sitame ili chojor cholang ahem pu sitame ilitum do nangji apotlo. Pi apotlo pini ilitum bang ahem ave, arit ave atum asonsi ilitum pini footpath alongsi lo handa chojor nang pini arni. Kopi apotlo ante la ilitum. La ilitum mena akhei bai mena longri pusi le pi apotlo pini an mena monit chingso meme ke. Chojor cholang ta. Laso abang ke mena si chibujam nangji lasi, chichinirep nangji la pusi neli pudam he. Lasi ilitum la Sixth Schedule area putanglo, ilitum mena he. Kalang, mena, mena kalang. Mena si charjap thip nangji. Mena longri. Mena longri. Ili abangsi bang khei aphan la, vuching aso aphan ke ili si, han ane atong ano ili si bi nangji. Sitame pini arni pi apotlo ilitum aphan nang. Chetherak meme. Chetherak meme. Pini arni. Laso angbong, oh, laso angbong ilitum kejapon Karbi Anglong Autonomous Council along ke arnisi nangli ahin pen kipu 30 department de. Ilitum kadokave ta chinilo. Lasi labangso 30 departments along ke decision making pu abang ilitum la Karbi Anglong Autonomous Council atum Education Department, Agricultural, kadokave industry, di handloom textile, lapen kadokave education pen chenglok kadokave a-department along sitame decision making pu bade kachingvai abang labang chingvai chingsai pamelo pulo tangte hala kibi, keduk det ahem atum sitame equality longpo, ingthur pon unpo. Athema non ilitum cheja cheja lo, sarbimar atum punon, okorjang atum punon hedi, neli ning mathaletlo, Hamren inut akorjang de. Alangli ke BA pass etlo. Bonsitame alangli kopilo, alangli rat aphan kejapon isi alangli adaplo tangte alangli ke chana chojordunpo. Laso chana but ma alangli kopipi nani di piyaj pen harsun kiar harsun kilo kadokave lahai birik pen pangvuipo, anke alangli labangso chana but ma la chojordunpo. Lahai chojordun etlo tangte alangli lo kachelang college kedun sitame alangli klempo. Tate isi akeme angthek. Kalang, kalang. Lasi decision making pu abang labangso council pen sitame ansose arlosomar atum aphan ta aphrang kevan thekji. Di la business, example like, la contract keklem arloso atum sitame asomar kachelanaji aphan ahem asor along kachepadukdun, di kacherapdun. Lasi arlosomar atum ta jamrong chevek lokpo, labangso application a-file rang-et rang-et la-an ta alanglitum council punon alanglitum department along along alanglitum ladi a-group a-group jirpi jirpo pen chelangpo alanglitum lahai asai angdeng alanglitum klem chepaduk-o. Lasi alanglitum sitame ison pudamlo pulote asomar lapen khei kachinghon angtheklo. Alanglitum hem an han tun chotche. Lasi alanglitum council, autonomous along sitame alanglitum penang an kachepaduk do. Do. Lasi alanglitum aphan sitame labangso avarsai lapen ke kadokave avarsai sitame ansose si Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame lang chariponpo pusi ning kachethe do. Pima non ke, ove kimi atum, mane nangcharlidun bom nangpo, apai apo keklem along ladak, di, political ahin punon ladak chingthurdun thek nangji di. Kalang, kalang. Ma nangli kopilo matha. Kalang. Political ke arlosomar atum abang ke ladak ke, klemdun nodaklo ma. Nangli pisi puji laso lang. Laso abang ke klemdun nodakpo abang kali, klemdun me. Klemdun me lapen ke sopinso atum ko-an ma kepaphrang ili ta laso aphi dunsi jakong pidun nangji. Athema ilitum isi hem choboche so-arlo ave pulo tangte laso hem uringsang doji. Lasi non ta la political along kechesongdun along pusitame ilitum jongsi aphi dunbonbe pulote halaso political, kejapon abang along mane, arahi, mane the the. Kalang. Kalang. Di? Lasi isi alam chini nang yolo itum athe. Isi pen non so-arlo sopinso lapen riso yang kadokave ilitum chingrumpet pensi, ilitum, la politics ta ini, isi kapajap lo mati. Kalang, kapahai. Kalang, kalang. Lasi inutvet ke remdet lapu, chingrumpet haidetpo, saram sitame kedo lo mati. Kalang. Inutvet pulo tangte ilitum remdetpo, chingrumpet pulo tangte haidetpo. Lasi lason athak so-arlo atum tame dunde pulo tangte sopinso atum det ta chokche. Chokche. Alam. Lalo, kalang. Ante arlosomar atum jongsi lapu mane, chethakdun jam pulo tangte, ilitum kapangrum thu thekji ajakong nangli kopilo kamatha ladak. Kapangrum un ma un-e, ilitum arlosomar atum an sitame, ipengvet kedo, women's wing, ilitum arlosomar atum an sitame, ilitum isipet, umbrella, isipet anutdeng, lapuson ilitum do pen, ilitum pinsomar atum along kejapon kethe keding J I Kathar sir alangli ke ilitum khei aphan kanghonpik abang lo. Kalang, kalang. Alangli ke Ru Semson Sing adular lo. Adular. Lasi alangli sonthot aning kangthir-et pen rat aphan ahok alam kethan, kethan dak thek ke alangli pen anut kaprek neli theklonglelang. Long. Ma nangli thek-iklonglo ma? Theklonglelang, lasi ilitum la khei apharman, longri apharman, karjap thip, nangkarjappi thip la J I Kathar sir henlo, lasi laso karjap thip anujok thippi along kacherap kachetodunji abang ke ilitum kadokave la so-arlo atum sitame la sopinso ko-an ma pakengkam, lasi ilitum so-arlo atum ta pakengkamdun chom nangji pu abang ke lalo. Lasi pini arni neli thekdam long rong rup pusitame menang an aso-arlo atum abang ke kachini lapen, la-an sose kam nangklemdunji pu atum dolo. Lalo. Lasi pini arni an abang ke akimi si theklongbomlo neli kematha ateng abang ke. Lasi ilitum la J I Kathar sir along abang ke kadokave mane, longri aphan khei apharman nangchesongpi, anujok thepili pusi ilitum kadokave ta mathadun nangji pusi neli matha. Athe kadokave ladak, neli, oh, choningri. Oh, ladak, nangli pu-ik tha? Oh, lasi la nangkejapon abang, thirthip pen, mane ahokpet nangkethanpon pen along ke ili Karbi arat kadokave sitame alangli alongsi ilitum ta, cherap chetodun nangpo. Kalang. Athema ilitum, Karbi akhei atum ke, kethek thekser amonit aphan lote, berthip lapuson, berthip, kalang. Berthip lapuson titi. Lasi hala Semson Sing Ingti ahut ta lapu-iklo mati. Thekserlo abang ladak, Karbi Anglong Council ke nangpalongpilo. Kalang. Sita koson pen one alangliphan tame halaso keklem kethek kemesen pen angthek ketheklong ajoine si alangliphan ta berthip chi pathiklotlo mati pine pen klemsi. Kalang. Lasi thik non ta son thaksi sir aphan sitame ilitum kemesen nangkejapon. J I Kathar sir alangliphan sitame, pini angbong tame ilitum choropon nangji athema alangli ta ko-an lone, Karbi akhei aphan pachingthurponji pu, alam kematha pen ilitum aphan nangkangthurpon, lasi laso along abang ke ilitum atoi ani sitame ilitum ta cherapdun nangpo. Cherapdun lapen kadokave ta cherap. Lasi monit keklem mesen amonit nangkeklang ke mane inglumle. Inglumle, ing-arveng. Ing-arveng, okay. Lasi non ilitum theklonglo, lasi la ajat pen pusitame ilitum la Sixth Schedule abang ke, pachunserak nangpo, lapen ke non amo pen ilitum chethanponlo, lasi adim chekom hekpo non. Lasi laso along sitame nangchekombomlo, alangtum nangcheraibomlo. La chot ta kali non Karbi Anglong along ilitum la khei atum ilitum akhei atum ko-an ma kecholong nangji, atangka poisa punoi ajat punoi pusitame hala abang akhei si ilitum aphan abang nangchethakdun daklo. Non sorkar, non la BJP asorkar pen keron ason ason pusitame, kolo ilitum kecholong et-elet lo mati. Cholong et-e. Lasi non gas keron pusitame, gas keron puta hala bang akhei hem abangke bangkethom bangkethom ta longdunji, so-arlo atum aphan si kipi tema jo, hala gas ta so-arlo amen pen nangji pu. Sitame hala asopi ta longji, amunpi ta longji, apai ta longji, hala bang ahem ke. Ta ili Karbi hem ke ketangte si ke-onglo, kelongdunde kephodunde si ke-onglo. Don along kethom kethom kelongdunji kali, isi anta kelongdunde si ke-ong. Rong alom ke. Oh, pulo tangte ladak abangke ilitum English asarlamthe pen ladak kipudam do. Behind every successful man, there is a woman. And behind every successful women, there are more women. Jo, lasi inut edon hem apinso along, inut arloso alanglilong kachirapdun pen kaiketa kemesenji aphan ladak adon tin ahem sitame achor achor do. Lapen anpar sitame arlosomar atum along, kechun along, arlosomar atum la-an sose chingrumdun thulo tangte ladak akechun chethek-iklong. Chetheklongpo. Chetheklong. Chetheklong. Oh, lahen non ilitum kecheng ako ke ilitum banghini bangkethom bangphli bangpho. La-an si ilitum chiridun lek di, Sangmarli. Kalang, kalang. Anke non ke mahang thelon lo di. Thelon lo. Lo pi apot, la APHLC Foundation Day ahut sitame chuninglo ke di. Kalang, kalang. Haladak sitame APHLC Foundation Day along ta pinsomar pen ta arlosomar si aphai nang-ong munak ason. Kalang lo. Chetheklong di. Chetheklong. Di, ko-an ining karong di. Kalang. Oh, how many bus nang contribute abang dolo? Kalang. How many ke gari motor akejoi pen nangchipi atum dolo? Kalang. Jo, lapuson si ahok keja along non ke angri angdon dunbom lo di. Dunbom. Dunbom, dunbom. Amatsi ilitum abangke la social development, lapen political development, economic development, cultural development, la ilitum kelong nangji ajakong constitution pen ketok Sixth Schedule along ilitum aphan nangkipi ajakong abangke. Ilitum jongsi lapu angri isi angdon isi dodunlo. Ai, dodunlo. Arlosomar atum ta pulo tangte, ai, kachelang ke ilitum prapjinji. Kalang. Ilitum ahemprek kelong sitame, ilitum ahokpet pen ilitum hangrappet lo tangte, ilitum ke lake chunvekji. Kalang. Ma koson lo Sangmarli? Chunvekji. Lalo, lasi nanglitum aphan choro parpik lo, la Karbi Anglong arat aphan tame non kevangji along, an sitame, an si so-arlo atum pen kapaphrang. Lapen lahai kengkam kachejor kachesong along punon tame, an si itum abang chepaklang nangpo. La pulo pulo tangte ilitum an si khei aphan ilitum ang aphrang kepon aphan ilitum chunponji. Kalang. Lapen ili non laso pen ilitum damthu nang. Ilitum Karbi Anglong, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi akhei aphan ilitum kedamtang arni bedam pinang ana Assam pen Karbi Anglong abang tangtum ilitum aphan nangpulo. Mane isi government pen Karbi, mane Karbi atum ke non ke osomar aphai banghini vet nangji. La-an la banghini vetlo pulo tangte ilitum voreng avarsai longji pu. Lapen ilitum non Karbi akhei along ke penang atum kan ningje bomlang. Karbi atum asomar pen itum lo pachari thekthe pulo tangte banghini bang bang kethom la chokpo. Penang atum chethan. Lasi ilitum non Karbi akhei along ke kapaphi hup, kapaphi hup ta kali aphai kekom along ke 44% avelo. Inglong aso atum ke. La Karbi atum ke. Lasi laso along pulo tangte ilitum lake banghini vetji pulo tangte isi lake laso alamthe kapaklang abang kali Himanta Biswa Sarma mate di. Lasi ilitum Karbi akhei aphan penang akan ahok do-i ma mate kopi lapuson do-i nanglihin pen pini ningje than-i. Oh, lake ining arlo aduk kethepik alam si non nangmanlo. Kalang. Kopi apot idon jongsi two child policy, ladak voreng avarsai pipon po pu ladak labangso a Himanta Biswa Sarma ajat akelangno alangli ilitum inglong aso aphan nangkapavirji pu si ilitum aphan voreng avarsai pensi nangkebai. Kebai lake. Kalima kalang. Kalang, kalang. Nangli kroiji ma la? Kroi, kroi. Nangli kroiji ma? Kroi, kroi. Edon pen inut vet, banghini vet, pedoling nangli kroiji ma? Kroi, kroi lo. Lo, ilitum sangmarli. Arlosomar atum jongsi, ilitum, di, osomar aphan, di, aphai bang ko-an ma edon pen. Itum kachinghon nai, J I Kathar sir. Alam non mathadam letlo. Alanglitum ahem ke osomar aphai do. Alanglitum ke korte ingjir ta, alanglitum ke do. Lasi, di, Aphrang phrang akoko atum kelang tha. A hospital ta ponpelo, apok ta rak damdelo. Kalang. Tebonsetame non alom ke ilitum aphan banghini kapadun ta la apok rakpo, rakpo. Operation po, anke mo second time, third time ke ladak ke osomar avelo. Anke ha voreng varsai ta longdun bombe, hapu osomar ta aphai nangkejum. Komatlo kevir? Kevir. Ilitum. Ilitum si kevir. Kopilo ilitum kachepavir ke, Sixth Schedule kachepangbo. Sixth Schedule. Labangso Sixth Schedule kachepangbo, ilitum aphai ke non ke 40% aber ta nangkesunlo. Nangkesunlo. Pi, ilitum inglong aso, inglong aso means Karbi akhei aphan det pulote ilitum 40% aber ta nangkesunlo. Nangkesunlo. Dei, lapusi, kekamji kali nangjum bom. Kekamji kali nangjum bomlo. Kalang. Atumi heta inut medical college along, dak Diphu Medical College along, inut ha Dongmukak pen vanbomlo, ladak nangthi-etlo ke. Kalang. Atumi dik ta lason athaksi, anut kaprek, anut kaprek, kethe keding atum aphan sitame nangpathipilaplo ilitum aphan. Thipilaplo. Lasi ilitum aphan ke two child policy thekthe-ong ra, one child policy thekthe-ong ra, ilitum aphan voreng avarsai, ador mahar karthat karthat, angsom asom ilitum aphan voreng avarsai nangpipo put, nangli kroiji ma? Kroikre. Kroi-ik-elo, kroikre. Neli kroikrelo, lapen inglong aso akhei an ke ilitum ke chepachanpik nanglang. Chepachan. Katherak alam ladak ke avedet nangji. Avedet nangji. Athe ilitum akhei jongsi jumlo pulote, ilitum ladak inglong ahavar ilitum chipu longji ma? Longle. Longlelo. Longle. Oh, longlelo. Bang Bongo Sena atumsi ladak ke nangplengset. Lasi ilitum aphan ha Ru Semson Sing Ingti di Hojai along conference punon, nahok along conference alangli kepedo ahut sitame alangli inglong aso atum ansi la Karbi Anglong ke dolong nangji lapen ke inglong aso pulote Kuki, Naga, Paite, Mizo di, kadokave Agaro di, Dimasa. La Karbi pen Dimasa aphan det kali pu atumi atokso ta puponlo ke. Lasi inglong aso pulote dak inglong aso akhei do-an ke ilitum amethang adim lo ladak. Epeng vetsi ilitum ke non kedo nangpo. Lasi nanglitum smartphone le do, ajat le do pusitame ilitum share nangpo, lapen ke ilitum APHLC pen sitame nanglitum share non kethek ason kachini ason an pu. Lasi ilitum non abang ke apor abang ke panhok heda nangpo di. Nangpo. Ilitum emek keprang abang ke ilitum chanpik nangpo. Eson alamthe abang ni nangjok do ingtung lang. Ilitum non Karbi akhei atum chepachan nangji pulo mati di, akhei kompiklo. Lasi penang atum ilitum pude nang nang hari so atum thek reset. Penang atum BA pass, doctor lapuson ta dolo ke, ilang teacher. Dothan bang hai atum ta dolo. Lasi alanglitum abang thek reset pa mane ka officer ta manpo, bang akhei aphan ko pati. Lason pulotangte ilitum Karbi akhei aphan le dukvok, ayatvok pa do pusitame ilitum chanji. Non ke ilitum bang akhei aphan dolo te ko-an ni along le ta chepidun nanglang. Lasi nanglitum ahin pen pini than ingtung mani. Oh, lasi ili Karbi asor-lo bang akhei aphan kedo, kenohok thepik. Kalang. Lapu ke khei ta kejum alongsi ledam rokpo. Kalang. Lapen ke bang akhei ke mane halaso Karbi a-osopi pini son bak kachingthur ason amo keklem kave pulotangte ponpe halatum abangke. Kalang. Sakuri arloso pulotangte lasi halatum ponji. Arlenji. Arlenji. Arlenpo ponpo. Laso arloso pen tame halatum chepareng-iji aphan he. La ta klemji. Lasi ako jongsi kecharli ave asakuri ta ave arloso jongsi kepon pulotangte laphan ke kam kechotoi sakor pen abehere ke laso osopi ke hadak ke hadak lo, penilo kejutdunpo. Jo lapuson, kalang, bang akhei ke, kalang, ili aphan kepon. Sitame hala bang akhei ke nangkedunji ke la ili Karbi aphan kedoji aphan abangke sakuri ave te nangdunde, atum ke. Sakuri do nangpo apinso lasi nangdunji. Laso osopi aphan vandet pen laso ili Karbi atum apinso atum sitame ili Karbi hijan keche-en abangke la-an pamat me. Kalang. Hala bang akhei aphan vandetlo pulote ekdom kepamat hedi. Kepamat. Laso abang kaita lake aphrangsi BP, kalang, kokji lake ajat ahormu. Kalang. Jo lapuson ta dokok. Lasi ilitum la jasemet abangke, ili akhei abangke so Karbi atum abangke bang akhei aphan dodet, det, kalang, keme. Athe longle phelang tame, longle ape phelang ta. Pulong le sing ke, anke hang lipo. Hangpo. Oh. Pondetpo hangpo, thengpo laso osopi aphan, kolo nangpo nangpai atum ahumputi kolo. Nangchevanlo ma, chehanglo nangdunlo ma, chehanglo ma, chehang mo. Kalang. Pu hedi laso ta chenekpik. Chenekpik. Lasi la dodedet si akeme. Kalang. Khei angbong alongsi. Kalang. Dukvok pusitame Karbi akhei si changpo. Oh, mane dukvok plangpo. Pulote konma pen lo kachepaplangpo. Dukvok along lerok sita nangli penanso jongsi nangli kechoklem dam, kechopuche dam, ingthik jotlo pulo tangte ladak la cholongledetji akam nangklangkle ladak. Kalang. Nanglevekji lake. Ladak chingthurvekji. Kalang. Nangli lo kecharlidet le, mane charlipo sakuri long nangpo lasi keplang la kali. Kalang. Lasi choklem nangpo, biri bithung do pulote biri bithung along chorche nangpo, lapen ke osomar aphai le do-o pusitame lo kethekvek alongsi le dunvek sakuri longvek nang pupelo. Kali. Osomar akhei aphai do pulote, do-olo pulo tangte akrong akrong do-o ili. Do-o. Hikha ke, mane kecharli ke akrong do-o mati. Kalang. Kam ta la ta kecharlilo, pirthak kadokave lahai ta kecharlilo mati. Kalang. Kethek ason, kethek ason, an abang ke. Sai kiti kita lo la ta kechingthur amo lo, halai ta chepareng atovar lo. Lasi, lahai pen ilitum jongsi chepador-etlo pulo tangte, dak itum si checholongpo, itum alongsi plangpo. Ina adim si lasi, dopo. Ejahak atum abang ke non pusitame hala havar along abang bang akhei atum nangchoklemdet, nangchodet, tangka abang si cheraidet along ta lapulo ho. Lasi thela ke kangbai pusitame ili Karbi atum asopinso atum ta do-o ke mati. Nane thengpi arum tot chom, nane lapuson chot kalidet nangpo halatum ta thela sitame ingbai do nangpo, klem do nangpo lata isi kereng atovar lo mati. Kereng atovar. Lasi kadokave ta la ilitum si cheklem-et nangpo. Halatum aphan abang ke mane chok ta chok nangne, theng ta theng nangne. Muthot te lahai akam jongsi ilitum cherai-etlo pulo tangte hala bang along pen kevang bang akhei atum abang ke dak ke reng un-elo ko kap nangpo pu an he. Kalang. La ansi pinchong nangpo la. Kalang. Aphan. Laso along ako neli puthot, oi to, nangli along ako mane chethandun ninghang, Meghalaya government, dei, Meghalaya government ke ladak North East ke eight states dolo, dei, lasi Meghalaya punon, Tripura punon, Mizoram punon, dei, labang, alanglitum ke mane Sixth Schedule ajakong alanglitum che-ot thip. Kalang. Kalang. La kache-ot thip pen apotsi, example, Tripura ke non ke, dei, kachiru kacharnap lo non ke. Kalang. Alanglitum ke Sixth Schedule kache-ot thip thip lo. To, tangte Meghalaya aphan ilitum langdam senang. Meghalaya state along ke, pu pen, pu kachinghon ai Klengsarpo, alangli nangkarju thu non alam abang ke arlosomar atum bang akhei aphan, dei, kedo pen ko-an kanahokji pu dei. Kalang, kalang. Lasi Meghalaya government state along abang ke, dei, pinu, haladak abang ke inut akhasi api, dei, bang kengsang aphan dolo. Ana halaso Meghalaya government abang ke labangso kengsang, laso kengsang aphan kedo, halaso chomangpi aphan ta bang ke longle pen pat pa, amethang di, toijuilo. Toijuilo. Lasi nangli pisi puji, nangli pisi puji, ladak ilitum along sitame bang kengsang aphan le dolo tangte, ilitum alongle pen chenglo. Alam aki pen chenglo, bindeng sumpot pen chenglo, kadokave ta kevir kangbolo. Tangte lasi ilitum non Karbi Anglong Autonomous Council atum kethe keding kejapon EM, CEM, MP, MLA. Alanglitum labangso a-law kaselam pen alanglitum akenangsot doma ave. Je kengsang atum aphan do pen ilitum ko-an akesung, ko-an kanahokji, lasi labangso a-law ke Meghalaya government atum le kengsang aphan dolo pulote lapuson alanglitum ke a-law selamdet. Laso a-law kaselam nangji, kaselam nangne aphuthak nangli akenangsot kopisi ladak puponpo. Oh, lasi non la Sixth Schedule jongsi nangchun-ek do pulo tangte, lasi haladak rong asar atum along ta laso kecheparaiji ke. Rong asar. Sington ring lo lake. Oh. Rong asar along cheparaiji abang ke Servan kep along ke. Mane lapulo haladak arong asar. Jongsi mo pen chethanponbomlo mati di, bang akhei aphan jongsi kedolo pulote dak haladak Karbi along abisar kindar along ke haladak abang nangklo longle. Oh. Jo lapuson lo, la rong asar atum lake chingvaipo. Athema Sixth Schedule ingtanglo pulote customary ta ingtangpo. Ingtangpo. Lasi bas, laso customary law ke ilitum arong asar, rup asar, Servan kep abang ingtanglo pulote. Ingtanglo pulote. Ajat ason sitame ilitum avarsai ke choklimpo, longlun, longlunpo. Lasi ajat noi lasi la Sixth Schedule chun nangpo, anke la rong asar pen kechingvai dopo haladak angbong ke rong alongsi. Lahai ke. Choro parpiklo lasi ilitum abang non kamatha nangji so-arlo dam lalo. Mane bang, ili kaporhi do pen ilitum bang ke non bang kekroi ik nangne athe ilitum aphan ke bidi kanglim pensi lapuson nangkeklem. Kalang. Athe ilitum aphan Karbi akorjang mate arloso aphan enpo, longle pherang nangcheraipo. Anke ilitum along ke ladak pensi longle pherang nangcheraipo pu. Mo aso kai ke kalanglitum ke dak ke Karbipi ke avedet po. Avelo. Lalo. Avelo. Lasi ilitum non kethurmi atum tame kachini bang kenangsot lo lasi. Cheroktok pen do nangpo ilitum Karbi akhei duklang sitame. Kalang, kalang. Lapen neli non isi laso angthun kedam thuji abang ke lalo. Kedamtang asengkan. Voreng anghoi keklang Karbi Anglong along ilitum Sixth Schedule along mati di. Ilitum ajat ahi voreng avarsai tame ilitum la teacher ahin keklang pen tame ilitum Karbi atum si longlap mati, Inglongso si longlap nangji pulo mati di. Bonsitame halabangso ahut teacher voreng anghoi keklang bang 1400 angbong pen kelong Inglong aso atum kelongdunvek ke 80 vet, mane bang 80 vet. 1000 vet. Bang lapen 1000 vet. 1320 bang ke bang akhei keche aso atum si long. Lasi laso aputhak pulo tangte ilitum Sixth Schedule ke kephuk pamelo. Kephuk pamelo. Halabangso ahut Karbi Anglong kethek kere mate CEM EM la dodunjoi. Lapen kadokave hamphang asong lapen ove mimi tora dodunjoi ason lasi. Laso aputhak nanglitum pini Sixth Schedule ansose kapacherap mane lapu kapangtang ponji aphan nanglitum ahin pen. Mane non ke Inglongso atum si longlap nangji pu ahin. Nanglitum ahin pen pini ningje dun ingtung mane. Oh, lalo, lasi ningje kim kangtung lalo. Mane ilitum longlap nangji pu athe ke lalo. Kalang. Lasi non kadokave la office a department tin along pusitame ekhei jongsi chetorek-lo pulo tangte nane voter ID kebonai tangho pu along sitame ilitum akhei jongsi dolo pulo tangte haladak voter ID kebonai dam pusitame ili acherso achiklo kekom ba achiklo ke-ong pusitame ilitum hadak pini doji, kerap doji. Kalang. Non ke bang akhei jongsi halaso along ta nangdokoklo pulo tangte ilitum laso voter list kebonai dam ke ili khei aphan ke nang lason document chokche pu bahan nangkoidedetpo, bang akhei aphansi chethaksek-po. Lasi ladak ta isi kelukson do. Lalo neli kipu dam. Laso angbong neli kachinghon Ong-li Jipson Bey aphan mane menmen laso a topic mane ning mathadamletlo. Alangli kedamtang arui alom si neliphan nang-arjulo, Philippi, haladak SP office along hala license kaselam dam, labangso aphan ta tangka nangchohangdun. La aron do ma la tangka nangkachohangdun. Bangso alam nangkarju. Amatsi kosonsi aron dopo. Latum ilitum documents pidamlo pulote application pidamlo tangte latum ilitum aphan nangpidun nangpo aron lo. Lasi ilitum jongsi abe inghoi thuronglo pulo tangte lahai atum abe dokokpo. Lahai akengsang atum di, lahai atum abe dopo. Lapen example like DC office along thedi, inut haladak, inut te delo, penang an la kosonlo pupo, hala typist keklem atum hedi, alanglitum abang neli thekdamlo, inut asarbura 1000 alangli type la application kapatok chot aphansi 1000 di kipi. Anke neli arjudunlo, nangli ko-anlo labangso sarbura aphan, nangke-type aphan chotle ko-anlo nangli kehangdun pu. Amat 1000 pu. Athe DC along signature endam nangji, ladak endam nangji pu. Nangli chokche, nangli 1000 kali, nangli 50 bak si nanghangdun chot nangji pu. Affidavit along. Oh, kalang, kalang lo. Affidavit along lo. Amatsi halaso kengsang abang sarbura aphan chot kalisi, anut kaprek Govt College a madam aphan ta alangli 900 kehangdun. Amat halabangso Govt College a professor madam abang ke ne chini ko-ansi tangka enji ma. Ladak ke ongnai sitame 100 ba 150, 150 an bak si enji. Ta nangli akele nangke-en ke la neli nangliphan nangpipe pu. Lason kachedandun thek ke lata ilitum chethan chimum, chethan chimum lo tangte ilitum birta chala chipibom, chipibom lo tangte ilitum kachinine ason an sitame ilitum ase angdi si dolo tangte ilitum la tangta chunji. Lasi office along punot di poisa kachohang hedi labang chatlo. Chat. Laso kechat example ako vanglilo ining dolilo. Ha, konatlo, halaso office Phuloni. Phuloni. ARO office lo. Haladak sitame lason thakthak si penang an amonit atum chiri pho alongle chu me chiklo. Labangso alongle kejor along sitame tangka si ako Sixth Schedule along ke kengsang aso aphan longle jor longle. Longle. Pi longle, voreng varsai punon, vote Kejokdun punon, election kethurdun punon, jakong ave. Ave. Pi longle, lake constitution pensi ketoklo. Lasi haladak Phuloni along detdelo. Along kaprek along sitame ilitum kopi apotsi longle kejor nangpo. La longle jordetlo, anparke jorji aphrang alanglitum tangka pensi, jo, che-exchange lo. Amatsi laso tangka kipi pen ajok non ilitum alongle ke chiri pho kali, chiri kep kali, chiri ingkoi kali, ko-an mane ilitum atangka. Lapu, Meghalaya kedai, la Nagaland kedai, lapen lapu Golaghat kedai, la ilitum Arleng atum, Karbi atum, kachoklem asa, kosonlo pupo, abagan, mane, abiri pulo bodi, abiri, abagan pu kalilo. Abiri penang ansa katiki abiri kanahok dopiklo. Lapu Golaghat kedai. Lapen lalo heni, isi la Voreng avarsai pu pen ni nang arjulo mati di. Last time ilitum, suhini no kre-thom aningkan lo mati di. Kalanglo. Bang pharo krephli lo mati di. Lake klang pen pulo tangte $60 lo nateng pen lang pamelo pulo tangte lake dak ke ilitum council pen masi pilam nangji. Ate lake komatlo lake kejok dam ke. Lake Congress chari komatlo lake kejok de. Council. Bangphu bangphi. Lake kapaphu chinam mati. Council along ini pura bangphu bangphi atumlo. Ahoklo lake. Lasi ilitum ase bang chepangtangdun nangji ke, ilitum labangso Sixth Schedule ajakong chepangtang pulo tangte ilitum voreng avarsai pen chenglo, ajak, sitame ilitum si lake longpet nangji. Kalang. Labang ke ilitum ase chepadun nangji, 2013 ke di. Suri kre-thom. Ilitum Karbi aphai ke bang throknerkep vet. Throknerkep vet. Kopi apotlo lake? Lake ilitum ajakong kachechininedet apotlo. Chininedet apotlo. Lapen ilitum phere rong apotlo. Kalang. Lapen, poisa, tangka kebang labang chomatha nangji sakali. Laso avoreng avarsai aphan ke nang la-an alakh nangpi, nang an lakh nangpi. Abi chonghoi nangne. Nang interview pidunnon, nang pass lo pulote, you have the right to get the job. Yes. Nangli kacharli dolo pulote, nangli kalang pinu. Eligibility dolo, a norms dolo pulo tangte lake kelong nangji ajakong dolo. Ajakong. Lapen non ilitum ningduk meme de, Klengsarpo, kalang. Pinu, Jerpi. MA, MPhil, PhD kacharli, risomar akorjang atum ta non dopiklo. Kopi apotsi alanglitum non hem do nangkurlo, ningduk meme, kalang. Lake question, lake thepiklo. Lake ilitum la kadokave sitame seminar, talks, debates, non ason, di talk show lo. Ladak det le kedo nangji kali di, kali, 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 havar kahat ta nanglitum, an ke helo pen kevang di, central along nanglitum kevang. Lasi nanglitum haladak sitame nanglitum haladak talk show hedi, la farmer aphan ta hangnon, la NGO aphan ta hangnon, self help group aphan ta hangnon, di talk show haladak ta pedo damsi, chethan chibom nangpo. Ko-an ma ke chethan kepangdang thek la-an. Lasi la voreng avarsai abang ke ilitum di Diphu Medical College along ta pat non het lang, ale ilitum haladak Ru Samson, kachinghon nai Ru Samson Sing Ingti apark along ilitum, demonstration do ke di, ilitum chetonglo. Laso ahut sitame, kadokave, social organization, KSA pen chenglo, kadokave social, hamphang asong an sitame ilitum chethan chimumlo, dak, hala, CAB ka-protest ahut he. Laso ladak Diphu Medical College along ko-an avoreng avarsai si longji ma pu. Non ilitum dak ke avar, bang akhei si ong le ong le ke. Lasi Karbi atum aphan ke si example, doctor aphan sitame non arong atok atok si non ke posting dam-etlo. Anke kithi kejang aphai sitame. Mo pen aphai kijum alam ta ako. Ha Guwahati ponpo, haladak ke akithi lo anke kachevan nangpo. Akithi ta kachevan longle si. Lasi kesung an abang ilitum chechak nangpiklo non. Chechak nangpiklo. Lalo. Lalo, lasi non neli ako nanglitum aphan isi karjupon thu kangtung abang ke lalo. Karbi akhei atum, isi, mane kheti, mane biha bepar. Kheti lo ilitum choki chokam hedi. Ilitum aphrang langdamlo pulo tangte ilitum halabangso ahut langdamlo ru lo hedi, ru kasen akai ahut. Halabangso ahut ke ilitum rong pharo don suri plengchong pen ilitum along riso yang dolo mane di. Halaso ahut, pensi ilitum, bene, choki chokam pangcheng. Kalang. Hala pen pulo langdamlo pulo tangte. Halabangso ke ilitum isi jir kedam dolo mati di riso yang chingripik. Halabangso ahut lasi, halabangso ke ilitum choki chokam riso yang dum sedet le pikpik. Itum kesoi kere pen lapen lapu, choki chokam amu hitam ya di, isi, ekdom ho, chingripik. Lasi non ilitum Karbi akhei along labangso lapuson, apor pen nangjumpik tanglo lapen penang an ariso yang atum abang ke kaselet lapuson do. Lasi nanglitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan, pini iso, thanpo ingtung ani. To, pini, non hin le. Thanpo non to. Lasi lalo, ilitum la chotiki chotokhan abang ke aphrang ke, Hako abang ke ilitum la, dir kedam pulo. Klengdun klengsarpo si japonji. Anpen klengdun klengsarpo alam abang ke, alam abang ke roipik, manipik. Lasi halaso ahut abang ke isivet dosi bang jir kedam pusitame, bang isi angdi angdon, angri isi dolo. Si dolo. Lapensi non abang ke ilitum ove kimi atum sitame halaso dam, halaso pen matha dam ba polo dam pulote ilitum ta non abang ke la chotiki chotokan amo pusitame ilitum ta choklemkle chodamde pulote ilitum ta chomung edeji, kalang, baring un-edeji. Ako arong atang hetam ilitum. Bang akhai pen, chepaklang dunji aphan bang, mo kacheteng edeji. Kalang. Lasi la chotiki chotokan amo pusitame ilitum la Bongo Sena pu akhei abang ke rong rup pusitame palu longledet nangji, anpente kheti pusitame nangpaklem longledet nangji pusi neli matha dam he. Mepik alam. Lasi. Lasi, methang lasi si mena si, mena akhei si, mena akhei alongle, mena si, klem nangji ma pusi neli ning matha. Kadokave aphanta. Lasi, kalang, choklemkle pulote ilitum cholongle ma. Lasi ilitum ha angtan bang adet kachongdat dam hala nangji. Bangalore, Delhi, ilitum Mumbai kedam nangji. Amatsi ave ilitum. Kalang, kalang. Mena adim, mena alongri amatsi, kadokave matha, choklem chodam sitame varsai dopik. Pi apotlo ilitum choklem thekthedet. Lalo. Kaselet ta dolo. Kaselet ta dolo. Lasi. Kaselet ta dolo. La rong angbong thangbak be hor kejun tap. Anpente la amu kecho, lahai bang. Oh, la drugs. Kalang. Lak ke kapavir. Laso bang pavir nangji ma pusi neli ning. Penang ariso yang ke, ariso nang lahai pen itum sidet idet tu. Kalang, kalang. Lahai choki chokam mane kheti hinami itum sai kachoki hinami, chiteng ni de lason lo. Kalang. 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 Athema hala RSS abidi langno ke non ilitum aphan, mane ilitum akhei aphan nangkapavir nangkapithiji aphan ke la drugs amu ta ison lo. Kalang. Lapen ke la entertainment konat ya, pine program ta mo. Lahai sitame, kadokave sitame ilitum aphan nangbaibom, nangbaibom. Kaprek kaprek abidi bang pensi ilitum aphan bidi langno. Ber mati di, lasi ison un-e te ison. Kalang. Laso alam abang ke ilitum aphan ke kaita ilitum la inut cherok tok nai. Kalang. Lasi cherok tok. Matha dun pini nai. Ahok. Lasi do bisa. Lasi laso alam aphuthak neli ta chang sunang idam tung lalo ho. Lasi lalo la, non lom ariso ejang upo along abang hedi, labang neli pudam ke lalo. La athema adon tin ahem sitame mobile ke dorep lo non. Dorep lo. Mobile aplang athe dorep lo. Lasi halaso mobile ke so atum si mane penang an bang cheparisim lo de. Kalang. Anke laso mobile ponpo nane thengpi arum nane, hemso along lahai langdampo. Langdampo anke, laso akelang pen ta ali isi chepado thek nangji. Thek nang. Non Sixth Schedule dak chingvaibomlo, laso alam chingvaipilo, hala hem isi atum aphan than nangthek nangji. Kalang. Lasi ilitum abang ke laso kechingvai ave. Mobile aphone ingno da asopo abang le otlo pote hem isi apai po pen kechingvai lapuson alam ave. Ave. Lasi hala bang akhei atum abang ke, sai kap odongpo kangni ta ingni sita avelo jata avelo nane, phe-e ame thorchom anta dak cheporchom anta pirthe kadokave, kechingthur alam kechingvai dak le lapji. Le lapji. Bang akhei atum ke, sai kap odong ta. Te ili Karbi atum ke, laso kechingvai kaita ave hem isi angbong pusita. Kalang. Lasi penang an alam abang ke mobile along kipi pusitame hem isi mobile ke odunde atum ke kechini dunde si ke. Lasi non abang ke la Sixth Schedule along la talk show along kethan alam amokha an sitame la mama mobile hem isi angbong pen masi ke-ot ma laso alam kechingvai kaita hem along do nangji pu abang si neli pudam po. Lapen hala mo pen la drugs alam hedi, la amu kecho alam. Ilitum Karbi Anglong arisomar aokorjang atum Guwahati dodampo, di, Guwahati detdetlo along kaprek sitame dodampo, anke haladak lapuson abong, lapu ladak pavedetpo, anke ladak si hala bhang, drugs, daksi thapong ke latum, lapusi, lapu pong ke lapusi kangnimnim. Laso video neli thek-iklonglo, nanglitum thek-iklonglo ma? Kalang. Amat laso video abang ke viral detlo, reporter atum, di, kacherok tok a reporter atum abang Facebook along upload lo. Amat halaso arisomar aokorjang atum, Guwahati along, jitu lahai ara abhang, a drugs lahai, kangnim aokorjang arisomar atum amen anke Facebook along dokoklo mati mo. Kalang. Amatsi chitheraklo, latum abang phone nang-call lo. "O sir, reporter sir, nelitum amen kanghon pen nangdiya non, nelitum chomatha thelo anparke." Pu. Amatsi la reporter atum abang ta pulo, neli nanglangji, nanglitum ko-ansi ahok ma ahok he ma pu. Lasi lapuson ke ilitum Karbi Anglong, East, West, Dima Hasao, three districts pen ilitum a-osomar aphan koson pensi ilitum latum aphan kapame kapachokji ma ke ili pensi thur nangji sa, sangmar le. Ili pensi thur nangji. Lapen rong rup meeting dodam nangpo, ilitum servant ke atum aphan tahang nangpo. Ada mo pen pinu kipu, klengdun klengsarpo pu ke kopi aphan lo pinu lake. Labang ke, lapu alam pine lo. Thekji. Thekji. Klengdun klengsarpo atum ta do nangji pu mo pen nangkipu hen. Kopi aphan lo lake. Halabangso alangli nangpathan ik nang. Klengsarpo ke. Pine lo mat ke. Klengsarpo ke, mane, rong, keklem kedam, kejapon. Kejapon rong, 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 isi. Rong rup isi kejapon. Kejapon. Ahet. Okay, klengdun pu abang ke laso. Latum alam ta arju o pu. Oh, lasi la. Arju o, youth iso ejang aphan kepangri pon. Kepangri. Oh. Laso dun. Pulo tangte. Jirso isi pen pulote latum si. Jir kedam. Jir kedam. Jir kedam. Latum si. President, secretary lo si. President, secretary ason ladi. President ke klengsarpo lo, secretary abang ke klengdun lo. Klengdun lo, lapuson. Pulo tangte pinu, isi jirso isi do, pulote latum klengdun klengsarpo aphan dove. Oh, lasi pun pinu, pudamlo pulo tangte, nang penang an abidi do, pen pu korte, lapen mu nanglitum penang an abidi do. Lasi, ilitum non ason abang kethom lo jo, tapu kachinghon ik, ilitum klengsarpo alangli ke youths anatthu pen alangli kachepaduk thepik. Lasi ning ta ingsampik, lasi non kethurmi a-youths atum an aphan pujo, ilitum a-ong, Longkumar, alangli ke cameraman, alangli kaike sitame ever ready. Lasi, ilitum along youths ta nangdodun lo, di, sarpimar ta dolo, sarmar dolo, itum aphan nangkejapon, J I Kathar sar dothip lo. Lasi, klengdun klengsarpo pu abang ke pinu, hala, servant kep alongsi dodunpo ke. Kalang, kalang. Di, kalang, kalang, kalang lo lake i. Lasi labangso klengdun klengsarpo ta ho, phumen phulok sar pu bom. Phumen phulok klengdun klengsarpo, abang ke basa pi amei pu pu he. Basa pi amei abang ke riso basa ta ho, kopine, rong asar ta ho. Di, latum chingrumpet pensi, a-member abang ke, bang kre-throk, bang kre-throksi la-an a-member dopo di, oi, dopo, dopo. Anke servant kep seng po di, anke laso servant kep keseng ke by whatsoever name call, labangso a-servant kep ke ajat amen pen le bi sitame Sixth Schedule along abang ke ladak servant kep pu ilitum ajat avarsai sitame government pen nangkelo atangka a-fund do-an ta ilitum che-exercise lo. Lasi o jirpi, pinu, mu klengdun, klengsarpo, che klengsarpo. Labangso akitap abang ke, Sixth Schedule akitap abang ke, thangbak English alam pen le ketok kalilo, Karbi alam pensi ketok lo. Laso apotsi ning mathalo, Diphu pen Hamren ta council a-bus ta do. Nangtum ke havar kehat lo. Oh, di, lason thakthaksi nangli ta youth hala pu aphan hedi ho, lason kitap hedi ho, bus pen lodun plot ta mele. Oh, epak pharo isi vet ke, laso kitap abang ke, adon tin ta doma ave ma, research ta klem nangji. Doma ave ma. Doma ave ma, adon tin ta laso kitap dolo. Edon ahem ke porhi thek abang inut kedoji ke. Ahok noi. Lake thek abang porhi nangpo, hem isi ta pardun prong nangpo. La-an e pulo tangte ladak pima ketok abang ke chinine detji. Anke hala inut abang ke video record dun nangpo, ke laso video ta ako cheron cheron nanglipo. Lasi, laso kitap abang ke, ilitum alam ningje chotche ra bang cheng nangpo. Bang cheng nangpo. Lapen hala isi kilo alam chapsu la tai kenangsot lo, hala isi abang ta komatsi Hemprek kevan lapen komatsi Hemprek kevar. Halabangso ta Karbi atum aphurkimo chechinivek nangji. Kalang. Chechinivek nangji. Tangte Hemprek kelong ketok ke ko-an aningkan nangji pu purongpo. Purongpo. Ahok mane khei labangso kachesong asong ya purong mane chini abang mane po. Lasi hala ta kenangsot, lapen la ta kenangsot, Sixth Schedule ta. La pakni abang ilitum along cherap lok pensi, Karbi ariso yang lapen Karbi anglong ahemtun atum aphan tame pinangji la. Pinangji. Athema jo, Doctor B R Ambedkar ke Dalit a-tribal akhei. Indi kapaphinei akhei pen. Alangli sa, ilitum kachinghon nai J I Kathar sar talk show along ta thanbom bom titi o, sangmarli. Je alangli Doctor B R Ambedkar ke alangli London arongsopi charlidamlo. Charlidam pen alangli khei kapaphihup atum aphan Sixth Schedule ajakong pangtang nangji pusi alangli ilitum aphan nangtokpilo. Kalang. Lasi alangli along kacherapdun abang ke JJM, Doctor JJM Nichols Roy ta dolo. Kalang. Lapen ke ilitum kachinghon mai Ru Semsonsing Ingti, alanglitum pen ajoksi ilitum pini arni Sixth Schedule pu ilitum di non chingki pon longbom, kalang, kalang, pangtang pon longbomlo. Lasi ilitum non ke Karbi Anglong kachehang long. Lasi alanglitum ilitum aphan nangkachinghonpik angtheklo. Kalang, kalang. Lasi ilitum ning bi nangne, ning chethe pen dun nang, chethe nangpo. Arnam aphan kroithip nang, lapen ilitum nimarli punon, sarmar punon, sarpimar punon, okorjang punon, risomar punon, di ilitum khei pu kachinghon a sentiment dolo pote. Kalang. Ining kachesodun abang avedet. Avedet. Kachidia abang dun nang. Dun nangpo. Oh, nang BJP, nang ASDC, nang CPIML, Congress. Nang Congress, nang APHLC, pu alam avedet. Avedet nangpo. Avedet nangpo. Oh. Khei ante khei kachingrum alongsi ladaksi dopet nangpo. Hala hok klai vet do nang. Klai vet, klai vet. Klai vet do, klai vet do, ilitum aphan ke. Anu sisi bang nang ber thip. Nang berpo kesung the tangji ladak abang. Lasi hala Doctor Ambedkar ke kipu alamthe ke lapulo, alangli Doctor Ambedkar, alangli ta, la-an akeduk pensi alangli ta, di, constitution along ta alangli president keman pen alanglitum aphan nangkeklempi. Lasi alangli ilitum aphan ipulo, educate, agitate and organize. Educate pulote kethek ason, kacharli ason do-an, ha atok ano ta damra, ahok alam than damde non. La itum kachinghon nai J I Kathar sir le kethan varet, kethan varet ason ta. Lang un-e di itum asar he. Lakle, lakle bi pon ne. Ata ilitum ke kopi pon ne di, ka akelak ta ilitum ke hangkong. Kalang. Oh, sar ason ilitum ta selet le den nai ho. Kalang. Oh, anke educate, agitate pulote ese chipadu nangpo di pinu. Kalang. Oh, itum ase di, kalang. Hala, kalang, kalang. ASDC, aphrang nelitum ta ASDC ho. Kalang, nang ta ASDC ho. ASDC lo. Aphrang ke, oh. Amat APHLC kopi apotlo ne, ahok pu aphurkimo chinidamlo, Bapuram Singnar tong ho. Halaso ahut di kethe kere la sar atum la APHLC a members atum an ke la thiri along dampo, candle kai dampo, ahirjume chohang dam dam. Di, lasi, la APHLC atum ke ahok separate state kehang a party lo pu halaso history abang porhe longlok amatsi, cheplangple ASDC pen ke ilitum ako APHLC henlo ahok, ahokpet kejang, ahokpet kejang abang lo pu. Chinidamlo amatsi, majok le nangpu sitame, labang ke arju-un-edetlo, lasi arjap thiplo di samarli. Kalang. Non ke ilitum labang khei aphan ilitum lahenlo ilitum khei aphan ahokpet isi, longri longpat jok van nangji pu. La ilitum asong thip party lo. Lasi ilitum along apor ta do-iklo apot lasi kejutsi. Ya, la kejutsi angkung mate kejutsi alamthe karjupon nanglitum aphan karjupon tung abang lahenlo. Mane ilitum Karbi Anglong, so-arlo lapen sopinso atum sitame, sopinso atum pusitame isi kesoi keret. Lapen ilitum kaprek kaprek ahin ta kethek nai kenangsot lapen so-arlo atum sitame kephir kethak. Non ilitum langdamlo pulotangte penang an Karbi Anglong ariso yang atum abang ke 100% pen ke ilitum 30% ta kephir kethak ta thek abang avelo. Isi ke ilitum chethan ame neli kamunthi dam ateng pulotangte Karbi akhei aphan kapachan ke halabangso ke kephir kethak pulotangte, ilitum Serdihun Timung. Kalang, kalang. Alangli si boche somse amang, ahi atur, pinchong si Karbi akhei non nanglitum so-arlo lapen sopinso abang tame pinchonglo. Lasi non la pulotangte ilitum so-arlo atum tame isi halabangso Karbi akhei aphan ko-an isi kachinghon pen Karbi akhei aphan isi pending sumpot pachanlo. Lasi non along abang ilitum so-arlo non kai kimi along abang ke penang atum ke ilitum pude nangnak si pending sumpot. Mane hedi, man kachipipe pen. Poho ke lake sopinso atum ke kachiphung vek nangji. Bonsitame so-arlo atum abang ke lapuson along ta chiphung rong kita theklong. Kalang. Man kachi-o. Chitherak meme. Chitherak meme. Lasi lapan chipiri nangji, oh. Kephir kethak. La ta penang ne jumlo lasi nanglitum ahin pen. Nanglitum so-arlo ahin pen tame so-arlo ahin aphan pini chethan pon itum nangji. Lalo, laso along ta mane kechetong damde dolo. Kalang. Athema non itum industry ili Karbi Anglong ke la kephir kethak, pini adim abang ar-o lang mati di. Kalang. Akethe kethe abang angtan along si dokok mati. Kalang. Seta halaso ili Karbi ape pindeng sumpot kepachanji pulotangte emethang si kechethak si emethang amang si chechini ke di. Kalang. Lasi halaso Karbipi atum haladak le choklemdun pu seta pon ke ponpo. Ladak pen tame ili Karbi Anglong pen sitame. Seta halatum la kepingkhatji lapuson halaso Karbipi atum aphan konane amang, Uching atum amang noi, anke bang akhei la, Mohong atum amang noi hela vanlokpo, laso amang ladak pekok along tur noi, laso pa amang dak pini along tur noi pupo. Ape pen, apini pen, amang pen, akhei pen, chetonte pinpo ladak. Chingvoi rap kunglo. Chingvoi rap kunglo. Andi, aphrang phrang apindeng sumpot, non lake ilitum kachingthang ke, kopilo lake ho? Lake pejangphong. Pejangphong lo di? Pejangphong. Ante, pejangphong lo, ante peluru pulo. Luru pulo. Pesarpi. Pesarpi pulo. Di? Pulo tangte. Pekhonjari pulo. Pesarpi pulote pesarpi amang si do nangji. Oh. Lapuson kali dak non abang ke. Amatsi, ekdom dak chiju jamat, chiju. Kolone ikhai, kolon, apindeng lone, kolone choklim amang, choklim amang avedet lo. Lasi, kethak theknei abang aphan, hang pensi, la ilitum, Karbi Anglong Autonomous Council along ta choningri dam pen tadi. Lake, anke deng, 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 asai deng, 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 deng. Dei, thang along ta. Amang hedi, isi suppose isi district library puson akai di, la pindeng sumpot cultural development, cultural isi di, history, pine Cheng, Muri, Pongsi, lapen ke, pine pindeng sumpot, Jamborong punon, Hak punon, Hoton, Beleng punon, kadokave ta ilitum a-history, ilitum aphurkimo, pindeng sumpot pen chenglok, la isi museum la ingpu pon te hedi. Museum ingpu nang lake, lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi hedi labangso aseke abang ke, kethek nai nai Karbi, apini atum aphan, laso aru atum aphan hedi. Hangsi mane krung chingsai amei isi lake phir kethak. Lake det atum aphan hedi. Isi latum aphan, pini isi council pen isi avarsai pivek nangji. Pivek nangji. Ako pita piji. Pachelong vek nangji lake, tengvek nangji lake. Ako pita piji, memorandum tok pen pidamlo pulote, lake, itum council kejapon kethe ding nangpivekji. Nangpiji. Lapen ilitum abang, thurthedet ke. Thurthe. Lasi thek rep re rep di oi. Oh, kalang, kalang. Labang lasi ilitum non ason kechokchelo. Itum ason mane chetonpet pen ilitum, hang pulo tangte bang ta nangpipedet de nangpipo. Nangpi pen ilitum non keklem ko-an ma ke non ilitum ason kechito ason chito thu nanghelang haladak. Aru sose. Methang si phirthak nangpo, pachan nangpo ladak itum. Itum Karbi Anglong pensi, Karbi Anglong apindeng sumpot lo apot ladak pensi ha kethe kethe di bang international atum hedi, Karbi apindeng sumpot kachingthang aning hangpikpik le ma. Kali isi lake khei kangthim pu kachipu. Khei kangthim. Bang bang kadokave ta kaprek along tame, khei kangthim pu kachipu longlo ke, itum Karbi atum ta isi ta kalanglo. Khei kangthim pu ilitum sumpot pen itum cholim, pindeng sumpot pen chenglok. Langmepik. Langmepik. Pindeng sumpot pen chenglok. Lasi la festival along ta, akero pipo nangji, ilitum, founder ke, di, Roying Hilo, di. Roying Hilo. Lapen anpar sitame, Lunse Timung. Lapen anpar sitame non kedobom ilitum aphan kachinghon nai KCS ameiphu, president ke, Ong Chandra Singh Kro di, Chandra Singh Kro. Alangli ke di khei kachinghon abang thepik di. Thepik. Lasi alangli, lapen Karbi Lammet Amei jo non ilitum along kachinghon nai, Punu Suren, Kramsa. Kramsa. Alangli sitame Karbi Lammet Amei. Di? Lammet Lamchong si. Kapachan. Lason athaksi pindeng sumpot ahin pu non cultural laso isi a-museum hedi labang. Itum tongsekot pen lahai hangpon te. Hang itum longji di. Kenangsot lo, asal adeng ring nangji ko ba. Lammet Lamai, Lammet Amei a-president aphan ining kachingsam thu lapu ho. Alangli non ilitum havar kehat alongsi, APHLC along nangkejun lo Howraghat pen. Nangkejun lo alangli, Lammet Amei along pen, retire det aphi, jut et aphi, lapen ke non ilitum non APHLC alongsi nangcherapdunpo pu lasi vanglo, alangli nangkedodun pen penang an ining kachethe do. Ale dolo. Ale dolo, nelitum havar kehat along abang ke nining kachethe thepiklo alangli. Lapen Karbi Anglong arat ta lo isi, labangso asong along kedokok abang isi, Lammet Lamchong alangli ke thekser abangphu lo mati. Thekser abangphu, dak nangkedodun abang ke ining kachethe thepik anlo. Aphrang ke, festival along ta, pine bodi, ASDC dochom, CPML, festival dochom lason dui si do ke di. Sitame non abang ke methupiklo di. Oh, non abang ke chingrum rapet lo di. Chingrum rapet. Amat lake. Ilitum ke-un-e ason thangnat ta ave. Ave, ave. Itum ning kachirui do nangji. Kalang. Kachinghon do nangji. Do nangji. Kachidia do nangji. Kalang, lapen kalang. Ining hedi, kaike sitame vangnon kadokave ta. Ave ta. Di, khei along kevanglo pulo tangte majok aphan ta itum vangri pu kepun-elo. Karta lo. Dak si do-et nangpo, lasi klem rapet nangpo. Isi alun ta do mati di. Solang do peman nang rengdok rengmi alun hedi. Lalo to tangte pining ve ilitum, apor ta do-ik-ulo pusi, ilitum kangton mi apor lo lasi pining ve ilitum along Sixth Schedule talk show nangkelangdun arat, riso yang Kolteng Jira pen kethe keding manteng pen nangkelangdun atum aphan an sitame nanglitum labangso, kadokave Karbi Anglong arat aphan, keron kebak pon-e aphansi choningrilo. Lapen pining ve ilitum along, alohi atum nangchetongdun, alanglitum aphan choro roi ta un-e, alanglitum heloving pensi kevang. Lasi neli, ako alanglitum aphan kejutsi, ako pupo ningtung, women wing pen nangchetongdun, Purnima Enghipi alangli ke APHLC Central Committee, Vice President lo. Oh, kardom. Lapen, ako ilitum along dothulang, APHLC, women wing pen nangchetongdun Central Committee, Secretary lo alangli ke, pini ini Sangpi Rita Kramsapi. Lapen ilitum along nangchetongdun dothulang alangli Howraghat mate ilitum APHLC Central Committee, so-arlo ahin pen nangchetongdun alangli, Mongoltoi Terangpi alangliphan tame choro party lo ladak pining ve, talk show along nangchetongdun pen Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong la so-arlo atum tame ansi non kevangji along kingkam nangkachejordun pen, ilitum, Karbi akhei longri longpat chesong rapet pen chesong nangpo alanglitum kevangpo alanglitum aphan ta choro parpik lo. Lasi pining ve Sixth Schedule talk show ingdeng phari sira phokep aserkep, labangso, abang ke pining ve lapu-ansi kangton-iklo. Kardom. Kardom.